Ayun, mga kabrum-brum, kawawa naman yung pusa namin. Nalasing doon sa pulutan niya na isda, oh. Oh. Kawawa naman. Nalasing yung pusa natin. Ang pulutan niya ito, isda. Tapos yung ano ba to? Ito ba mami yung ano niya? Sauce? Ito yung sauce, oh. Kawawa naman. Ning ning. Oh, ayun, ginising natin, oh. Inistorbo, oh. Ning ning. Niloloko kaming Ming. Oh, yung pulutan mo, oh. Oh.